ngwipyaw kabu gara ai Hkrismat ahkying aten rai u ga, jahpawt kalang mi bai kabu hpa kamung kaja, mungga pinra kaw nna, hpaji rawng ai ni tai na kun ngu ai ga baw hte, anhte jawm myit mang ga. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Chyum laika hti na, Mahte laika daw kaba 2 kaji 1 hte 2. Ya, Herod hkawhkam lakhtak e, Yuda mung na Betlehem mare hta Yesu shangai wa ngut jang, yu mu, hpaji rawng ai masha, sinpraw mung na Yerusalem de du sa ma ai rai nna, shangai wa sai Yuda hkawhkam wa gaw kanang rai nga a ta? Shi a shagan hpe sinpraw mung hta e anhte mu lu sagaw ai rai nna, shi hpe nawku nna sa du ra ga ai, ngu nna san ma ai. Ndai gaw e, sinpraw mung na du sa ai hpaji rawng ai, i, Magi ngu ai, ndai ni gaw, ndai Herod hkawhkam hpe sa san ai. Sa san ai shaloi, shangai wa sai Yuda hkawhkam gaw kanang rai nga a ta, ngu nna sa san ai shaloi, shi Herod hkawhkam kajawng mat ai. Hpa na kajawng a ta, nga jang e, shi gaw Yuda amyu masha n re ai, Edom amyu rai nga ai. Shaloi shi ndai Yuda mung kaw sa dung ai Israela hkawhkam, Yuda hkawhkam sa tai ai, ngu ai gaw, shi a hkringhtawng lam ma n re, kaga maigan masha wa dai kaw hkawhkam sa kashun dung ai wa, ngut jang Roma hpyen dap a ahkang aya hte sa dung ai wa, Israela hkawhkam tingnyang hpe kashun dung ai wa ngu hpe shi nan chye ai. Shi Yuda hkawhkam rai nga ai ngu nna tara shang n dau ai lam, mung masha hkap la ai lam n nga ai, ndai Roma a ahkang aya hte shi galaw ai. Dai re ai majaw gaw, ya shi a hkawhkam aya hpe kashun la na wa paw pru sai, ngu nna shi grai hkrit tsang ai hte, manawn masham myit hpring ai hte, ndai mamwi gaw anhte mu lu ai. Dai majaw shi gaw Yesu Hkristu a asak hpe gyam nna, Yesu hpe hpyen nna, ndai shi dawdan ai lam rai nga ai. Ndai sinpraw mung na ngu ai gaw, ndai Parsi mung kaw na, ndai zawn grai tsan ai kaw na mungdan langai mi, ndai Yuda mung kaw na shangai wa ai hkawhkam re ngu hpe masat masa sa galaw ya ai, sa jagrau ya ai ngu gaw, shi a matu gaw mana maka n pyaw ai, Herod a matu. Dai re ai majaw, ndai kaw tsun dan nga ai lam gaw, Yesu Hkristu a Israela hkawhkam tai ai, Dawi a hkawhkam tingnyang kaw dung na wa rai nga ai ngu hpe shagrin ya ai Chyum laika rai nga ai. Ngut jang e, ya hpaji rawng ai ni gaw matut nna sa wa let, Yesu Hkristu hpe nawku daw jau let, shanhte gun sa ai, manu dan ai, sut rai ni hpe e sa sak jaw ma ai. Sinpraw mung na hpaji rawng ai ni du sa lam gaw, Bu Hkawm laika daw kaba 24 kaji 17 hpang daw gaw, Yaku kaw na shagan langai mi pru nna, Israela hta na hkawhkam sumdoi paw pru na ra ai, ngu ai, ndai chyum ga dik ai lam hpe mung tsun ai. Dai majaw, ndai Mahte laika gaw ga shaka dingsa kaw tsun wa lam ni, dik tup ai lam hpe law law tsun dan nga ai laika rai nga ai. Ya ndai hpaji rawng ai ni sa du dat ai majaw, ndai Israela mungdan na masha ni a myit masin, hpa hkinjawng ni, laika ka sara ni, ndai ni yawng a myit masin, Herod hkawhkam a myit masin, Yuda mungdan masha ni a myit masin hpe ashun gara kau dat ai lam, byin wa ai mamwi langai rai nga ai. Ndai gaw anhte kasi masum mu lu ai. Langai ngu na gaw, Herod a myit masin zawn rai hpring ai ni gaw, Yesu Hkristu hpe hpyen galaw ma ai. Lahkawng ngu na hta gaw, hkinjawng agyi ni hte laika ka ai sara ni zawn re ni gaw, Yesu Hkristu hpe asawng asang n kaw n law di ma ai. Masum ngu na hta gaw, ndai sinpraw mung na hpaji rawng ai ni zawn rai nna, Yesu Hkristu hpe nawku daw jau ma ai. Ndai lam masum gaw, dai ni mungkan a labau dingyang masha ban hte ban, n hti dang ai amu hku na dai ni du hkra byin pru nga ai re. Dai majaw dahpawt mungga madat nga ai hpunau ni, anhte mung Sinpraw mung na hpaji rawng ai ni zawn, hpaji rawng ai ni tai nga ga ai kun ngu hpe myit sawn sumru yu rai na, Yesu Hkristu hpe nawku daw jau ai hte, hpaji rawng ai ni zawn re asak hkrung hkawm sa ga, ngu na n-gun jaw dat ai re, grai chyeju kaba sai.